Nyob zoo, nyob zoo es ntawm no kuv yog Paj Kub xeem Yaj los yog niam Meej Loj. Kuv hais rau nej hais tias uas peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob qhov twg los xij peem, nyob rau teb chaws Amelikas, nyob rau teb chaws Nplog no, nej muaj tus kab mob ib yam li kuv mob no na, mob ntshav siab ntshav qab tsib los yog hais tias nws muaj roj txhawv plawv, mob kab phob, mob ncauj plab tej ntawd no, yog hais tias nws kho tag txhua tsav txhua yam tshuaj tsis zoo, nws txhob ua siab deb, muaj hauv tshuaj no yuav los pab tau nws tus kheej thiab yuav los kho tau cov mob ncauj plab noj tsis tau mov los yog hais tias tawm rooj nyuab nyuab. Ces yog thaum nws yog tus tib neeg rog rog na, yog nws yog ib tug tib neeg rog rog ces sawv ntxov nws muab li muab lub sij hawm li ib ob nas this los nrog kuv mloog kuv tus tshuaj kuv yuav qhia no yom. Peb ib tsoom niam tsev los yog ib tsoom viv ncaus Hmoob nyob rau lub qab ntuj no, leej twg ho pom lawm los leej twg ho txhob siab deb, kuv yeej yuav tso kuv tus xov tooj rau nej. Tau pom leej twg ho muaj mob muaj nkeeg li no los ho hu tuaj rau nrog kuv tham, kuv ho yuav qhia cov tshuaj rau nej los yeej tau ib yam. Yog hais tias tus tib neeg rog rog na, tsis hais nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Amelikas na yom, nej tus tib neeg rog rog es nws ua pa nyuab nyuab na, ces haus tus kas fes no yom, sawv ntxov no nws haus ib tug li no ib khob, ho ua ntej mam li noj cov tshuaj no yom, noj cov tshuaj ntawm no. Ces nws yuav muaj taub tshuaj yuav los kho nej lub kab phob es mob ncauj plab ntawd na, noj tsis tau mov thiab ntsim ntsim ntawd na. Es haus tus ib khob li no, haus ib tug kas fes li no los mus ntaus nej cov roj qhwv plawv na. Es Nplog hais tias nws muaj qhais mas na yom no ces kom nej nws tus neeg nws yuag na yom, nws yuag nws thiaj li tsis muaj mob na, nws zoo li ntawd ho. Yog hais tias mob mob es no tau ntau xyoo, mob ntshav siab ntshav qab zib tau ntau xyoo, kho qhov twg los kuj tsis zoo, haus tshuaj txhua tsav txhua yam tsis zoo na. Ces txhob ua siab deb thiab los koom kuv me me thiab, kuv ho yuav qhia txog hauv tshuaj no. Thaum ntej kuv kuj mob mob thiab yom, kuv yeej kho kho kawg siab kawg ntsws lawm, yeej kho tshuaj ntsuab tej ntawd ntau ntau tsav ntau yam, ho haus tshuaj ntsuab tej tsheej niag lauj kaub xwb, tsis muaj ib lub zog thiab. Kuv yeej ua rau kuv tib tug neeg yuag yuag tas zog na yom, daj daj ntseg tas zog lawm, yeej xav hais tias xyov puas muaj hnub yuav zoo los yog yuav puas muaj hnub tau rov qab los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Tab sis hnub no na, kuv ho los tshawb fawb tau hauv tshuaj no na yom, coj los kho kuv tus kheej na, ces kuv thiaj li mam li los kho tag cov tshuaj no rau kuv thiab hauv cov kas fes no los ntaus kuv cov roj ntawd qhais mas na yom, ces ua rau kuv thiaj mam tsis txog siav los yog kuv ua pa tsis ua pa nyuab nyuab na. Ces thaum ntej kuv ua cov yaum tes cov yaum taw na, ces yog kuv mob kuv lub kab phob na, ces kuv mob kab phob thiab ho tseem mob ntshav qab zib thiab yom, ces kuv thiaj ua rau tus tib neeg yuag yuag daj daj ntseg yom, ces tso zis no ntau na yom, ces no tso hmo ntuj nkaus nkaus xwb ces yeej tsis paub hais tias yog mob ntshav qab zib yom, ces mam mus kuaj thaj maum ces hais tias yog mob ntshav qab zib lawm. Ces zaum no yeej xav hais tias haus tshuaj txhij tshuaj txhua lawm, tshuaj tag puas tsav puas yam tshuaj, luag tias yam no zoo los yeej haus, luag hais tias yam no zoo los yeej muab haus lawm. Rhaub tej lauj kaub haus ib iab haus tas zog haus tsis zoo li. Ces thiaj li mam los tshawb fawb tau tshuaj no na, coj los mus kho kuv tus kheej na yom. Ces zaum no kuv mam li muab coj los noj na, kuv xub haus tus kas fes no kuv mus tshawb tau hauv tshuaj no los kho kuv, kuv yeej tu siab twj ywm hais tias ntshe sim neej no ntshe kuv yeej yuav yuag los yog kuv yeej yuav zoo li no mus tas li los yog kuv tsis paub hnub nyob tsis paub hnub hais tias yus yuav ncaim lub ntiaj teb no li. Yus yeej tu siab rau yus tus kheej ib hnub xyov yus quaj pes tsawg pluas pes tsawg zaus yom. Ces kuv mam li mus tshawb fawb tau cov tshuaj no na, ces kuv mam li muab yuav tus kas fes no coj los haus ntaus cov roj es qhais mas ntawm koj lub plawv na yom, ces hais tias plawv los tsis muaj zog, ho raum los ib sab raum no tsis ua hauj lwm lawm, tus po los tsis zoo yom, ces mam yuav cov kas fes no los haus ntaus cov roj qhais mas ntawd tag ces no mam li yuav cov tshuaj no noj, yuav cov tshuaj no noj ces noj cov tshuaj no tag ib xuv no tag ces ua rau kuv muaj zog me ntsis lawm, ces kuv mam li mus yuav xuv, kuv mam li ho rov qab mus yuav xuv thib ob los noj, ces kuv thiaj yuav xuv thib ob rov qab los noj tag ces thiaj ua rau kuv muaj zog thiab zoo li kuv tsis tso zis hmo ntuj heev lawm. Ces ua rau kuv tus neeg nws yuag tau es nws tsis zoo li thaum yav tag los lawm na yom, ces kuv mam li thiaj ho rov qab mus yuav xuv thib peb, yuav xuv thib peb no noj tag ces kuv cia li zoo hlo li no. Yog hais kiag dawb paug rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob qhov txhia chaw, kuv noj tag peb xuv xwb ces kuv zoo hlo lawm na. Qhov es kuv mob mob tas zog no ces Kuv tej tes tej taw ces sawv tsees ces ntog nrees lawm xwb, sawv tsees ces yus yeej ntog kiag ho yus yeej tsis muaj lub zog li lawm, qhov muag ces thov tag li lawm ho yeej txaus ntshai li na. Yus lub plhu ces yeej tsis nrog luag tshiab li na, yog hais qhov ncaj li ntawd ces kuv mam los tshawb fab tau hauv tshuaj no kho tau kuv tus kheej ces kuv thiaj mam li zoo, ces kuv noj tag peb xuv xwb ces kuv zoo hlo. Ces kuv thiaj li muab los hais tawm rau nej sawv daws hais tias yog nej ho muaj mob muaj nkeeg li no los ho txhob ua siab deb thiab.